Dersim. Hevala çi hal e heval? Ya heval kesî te birîndar bûye heval. Tu xwe xistiye nava wan tehtana çi? Qet tu dixwazî dest bê girtin Dersim. He? Wê çaxê tê şer bikî. Heta tu şer nekî tu nikarî vî tirsa derbas bikî tamam? Ew miliyê te. Ser tirsa xwe ve bi çavê. Heval Bêrîtan. Heval, hûn vir çi dikin? Heval Bêrîtan em vê carê gorevlî hat. Ya goreva çi heval? Heval Harûn telîma şendê bila qedemekî paş da vegerên vê derê mozê xwe bigire. Heval Harûn? Ew çax? Destpêkên birîndara rê dikin. Yê duduwa xeberê dikin heval Hesen heval Dorşîn. Sîya. Heval Dersim. Heval tu jî gel min dimînî tamam? Heval Bêrîtan, ez biçim ne baştir e? Min got em destpêkê birîndara rê dikin. Heval, ka min jî cebxanê ser heval Rojda bikin, par nava xwe de parve bikin. Zûka heval. Hadi. Ya hûn ne zarok in heval. Hinekî xwe qewîn bigirin. Heval bikin. Heval xeber ji me hatiye. Em ê qademekî xwe paş de bikişînin. Bes em berê xeber vekin heval Hesen heval Dorşîn. Li gorî meyzine. Heval Dersim li gel min dimîne. Tu jî heval Rojda van gencana digirî. Hûn diçin tamam. Tamam heval dikin jorê. Heval Bêrîvan. Heval Bêrîvan. Ya ez heval Hesen karim piştre bînin. Ya heval em kare heval Bêrîvan xwe re bibin. Ya na heval giran e hûn nikarin. Hem zaten Dersim gel min e. Heval Bêrîvan di Dersim çi bike ji te re ya? Çima heval? Ew nikare serî xwe ji me bizê derxîn de çawa hevala biparêzî te biparêzî. Ya heval em tev ji bona şer hatine vê dirê heval bikin. Dersim jî ji bona şer hatiye. Yanî tenê ji bona birîndara rê bikin em wisa dikin heval bikin. Heval Bêrîtan ew nabe nabe ez ez dersa wê bimînim. Heval bikin. Heval tev talîmatên min guhdar kin tu min tenê zola me dikî ha. Heval Bêrîtan kim da min wisa kiriye ya? Hevala çi bû? Dilê min. Ka biçe heval. Heval Dersim, heval Dersim. Çi bû, çi bû? Heval Dersim. Heval Bêrîtan milê çû. İşte heval Rûken. Meyzine bûn du birîndar, du genc, tu çar hevala dibî. Ji bo nayê heval Rûken geriba te jê min zortir e. Hadi heval Rûken. Heval Bêrîtan, ez naxwazim biçim, ez dixwazim gel te bimînim. Tamam, ez ê li vir bimînim. Em her du pev re nabin heval Rûken. Tamam heval me biçe. Tu tu biçe ez ê bimînim. Heval Rûken, ez komutan im. Heta yek şervanên bimîne em nikarin biçin. Hevala me ez jî hevala te me. Ez ê çawa we bihêlim? Ez naxwazim we bihêlim. Ez naçim, naçim heval Bêrîtan. İşte ji ber ku tu hevala min î tê biçî heval Rûken. Hadi. Wextê me nama heval Rûken hadi. Hadi. Ya cem wek zarokan te tê heval Rûken. Ez naxwazim biçim heval Bêrîtan. Ez ê li vir bimînim. Ew çax kevir. Meyzîne. Tu tê dernexînî tu diçî. Tamam ez pê derxînim tu diçî. Tamam. Soz. Heval. Genco. Gireva vir xelas bû. Hadi. Hadi hûn diçin. Heval bike. Wexta ez bêmî jêrî. Dest stranç min berde. Tamam ez ben têm heval Bêrîtan. Hadi bike. Em ol be tam bere were hûn biçin. Tamam serketin. Serkeftin. Serfiraz. Em ji neçin. Em biçin ki derê? Tu nabin em ya diçin. Heta ew bêtin em nikarin biçin tamam. Haydi. Vimli de vimli de vimli konuşuyor vimli. Firaz. Erol. Firaz. Erol. Firaz. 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 بس هو تمام هو تمام تر برنده بر برنده برنده Firaz. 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 حسن. Tamam hepsine bir de. Ne oldu acaba ya? Haval Bey tam. Bertan! Bertan neredesin heval ya? Heval Bertan! Heval Bertan! Bertan! Şşş! Ne yapıyorsun? Dinliyorum. Neyi? Uçurumun sesini dinliyorum. Bertan düşeceksin oradan ya. Biraz geri çekil. Gel sen de katıl Ruken. Bu benim çocukluğumun oyunu. Ben yapamam Heval Bertan. Gel hadi korkma. Vallahi yapamam. Çok seveceksin bu oyunu hadi. Hadi Çok cesaretini korkarım topla. Heh. Önce ayaklarını sağlam bas. Tamam. Kollarını kaldır. Gözlerini kapat. Yine bir oyun yapmıyorsun değil mi? Oyun değil, gerçek. Tamam. Şimdi dinlemeye başla. Uçurumun sesini duyuyor musun? Bu uçurumdan kendini atan kadınların sesini duyuyor musun? Onları dinle. Geçmişimiz bu uçurumlarda yatıyor. Beseleri biliyorsun. Onun gibi yüzlerce kadın. Hepsi çığlık çığlarken. Onları dinle. Ta yüreklerin derinliklerinde duyumsal. Dinle Rüken. Kadının bilinmeyen tarihi de burada gizli. İsimleri hatırlanmayan, bilinmeyen nice kadın. Dinle Rüken. Duyumsal onları. Seni oradan atacağım diken yerine. Söylesene niyeymiş o? Niye korkuyorsun ha? Oh, canıma desin seni korkuttum. Oh oh. Seni korkuttum oh. Oh. Korkak. Mervan kani var? O kadar Kani haval Mervan. Kani Heval Rüken. Heval şehit ketin em biçin. Kabı sekine haval kuderini. Kani ne? Heval şehit ketin heval Rüken. Hemo. Rastı. Hasanji. Firaz geldi. Durşin. Heval şehit ketin heval Bertan Rüken. ne kava? Na. Bertan Kudere peki? Mervan Bertan Kudere'ye. Mervan ka Bertan. Mervan ka Bertan ka Berce. Mervan vaçişke vaçişke ka Bertan. Bertan Kudere'ye. Ha? Heval Bertan şehit ketin heval Rüken. Çi? Bertan şehit ket. Bertan şehit ne ket Mervan? Vaçişke Mervan ka Bertan. Heval Rüken em bir der kuklas kil heval. Em biçin. Mervan ka Bertan. Mervan. Neke heval Rüken. Perde. Neke. Şahin! Var var. Şahin tuşu var.